Дас-нанас шаьш метта бовлучу хенахь, пайхамара хьехна, Ӏалайхиссалату вассалам, ала аьлла, дега-нене, шиммо ала аьлла: «اللهم جنبنا الشيطان», я АллахӀ, шайтӀанах тхо лардехьа, «وجنب الشيطان ما رزقتنا», ахь тхуна лун волчу доьзалхочух а и шайтӀа лардехьа. И олуш да-нана метта долуш хилча, цул тӀаьхьа церан доьзалхо кхоллуш а хилча, иншааллахӀ, и дуьнен тӀе долучу хенахь, и ца олуш дуьнен тӀе даьллачу беран деш дерг шайтӀане далур дац. Юххе гӀоьртур дац, цуьнан муьшкаш ялур яц. Оцу беро дуьнен тӀе ма-даьлла мохь хьокху, делха долало иза, делхар йоккху цуьнан. Ӏеламнаха и дас-нанас шиммо метта долуш, и пайхамара ала аьлла долу дешнаш, и доӀа ца дар бахьана долуш ду, цо цунна гай тӀе, шена и бер ца деза дела, Адамций шен мостагӀалла долу дела, Адам бахьана долуш Дала ша шена къинхетамах дӀадаьккхина дела, мостагӀалла ду цуьнан массаьрций а адамца, воккхачуьнций а, жимачуьнций а, дуьнен тӀе долуш долу берций а, цо цунна гай тӀе Ӏуттуш йолу хӀума бахьана долуш хьокхуш бу цо и беро мохь аьлла Ӏеламнаха. Лазийна хьокхуш а бац, садукъаделла хьокхуш а бац, тоьхна хьокхуш а бац. Леррина ма лелийна бер дуьнен тӀе даллалц лаздан кхоьруш кийрахь делахь а. И цундела и дешнаш чӀогӀа коьрта ду, маьӀна долуш ду, дас-нанас уьш Ӏамо деза, ала а деза шаьш метта бовлучу хенахь. Вайн маттахь аьлча а мегар ду и, Ӏарб маттахь ала ца хаахь: «اللهم جنبنا الشيطان», я АллахӀ, тхох шайтӀа ларде ахь, гена даккха ахь, «وجنب الشيطان ما رزقتنا», ахь тхуна лун волчу доьзалхочунна а гена даккха ахь. И доьзалхо цунах ларве ахь, бохуш дерг нохчийн маттахь аьлча а мегаш ду. И ца олуш метта ма довла, да-нана метта ма дала, иза пайдехь хила карор ду царна.